Meksyk, starożytne cywilizacje, rajskie plaże, ojczyzna guacamole. Odcinek 2. To było kilka dni na naprawdę wysokich obrotach i wysokościach, na których położone jest miasto Meksyk. Mając wciąż w głowie grę, śpiew, zgiełk, gwar i tłumy tej aglomeracji, czas zmienić miejsce pobytu. Kolejnym etapem naszej wyprawy po Meksyku będzie półwysep Yucatan i miasto Cancún. Lecimy samolotem, meksykańskimi liniami Aeromexico. Podróż trwa nieco ponad 2 godziny. Gdybyśmy jechali autem, mielibyśmy do pokonania 1600 km, a nasza podróż trwałaby 20 godzin. Lądujemy na lotnisku w Cancún i od razu zauważamy zmiany. To już nie jest ten chaotyczny, czasem nieco zapuszczony w wielu miejscach Meksyk. To jest Cancún. Tu wszystko jest nowe, czyste i przygotowane na bardzo wymagającego turystę. Wita się tu głównie amerykańskich turystów. Na początek jest już bar, by mogli cieszyć się wakacyjną atmosferą. Cancún to miasto dość młode. Jego historia rozpoczęła się w latach 60., gdy zapadła decyzja o budowie miejscowości wypoczynkowej. Postawiono sobie 3 główne cele: zbudowanie miasta będącego zapleczem usługowym części wypoczynkowej, zbudowanie oddzielnej strefy z hotelami, budowę międzynarodowego lotniska obsługującego spory ruch turystyczny. Pomysł się udał. Pierwszy hotel otwarto w 1974 roku, ale początkowo władze musiały same wybudować 10 hoteli, by zachęcić do tego kolejnych inwestorów. Z czasem jednak wszystko zaczęło funkcjonować idealnie. Część miejska została na stałym lądzie, a część hotelową ulokowano na wąskim pasie lądu oddzielonym laguną od pozostałej części śródmiejskiej. Centrum nie ma szczególnych miejsc do odwiedzenia, za to strefa hotelowa, czyli zona hotelera, jest już pełna przepychu. Tu ulokowały się setki hoteli, wszystko po to, by amerykański turysta mógł wypoczywać bezproblemowo. Pas plaż jest zarezerwowany tylko dla tych hoteli, a zupełnie niewiele pozostało dla tych, którzy nie są ich lokatorami. Cancún ze swoją strefą hotelową to jedna z najbardziej luksusowych miejscowości wypoczynkowych w Meksyku, ale mówiąc szczerze, jeśli ktoś ograniczy się do pobytu tylko tutaj, może mówić po prostu, że odwiedził Cancún, a nie Meksyk. My postanowiliśmy być nieco z boku od tego głównego ruchu turystycznego. Zatrzymaliśmy się na kilka dni w hotelu Marriott Residence Inn. Komfort, jak widać, był. Piękny widok też. Zarówno na bujną roślinność półwyspu Yucatan, jak i dalej na Morze Karaibskie, przy którym położone jest Cancún. Z góry najlepiej widać lagunę oddzielającą strefę hotelową od centrum miasta. A na to wszystko można było spojrzeć z góry z hotelowych basenów, które zlokalizowano na dachu budynku. Pora sprawdzić słynne plaże Cancún. Jako że, tak jak już mówiliśmy, wiele z nich jest zarezerwowane dla gości hotelowych, tych ogólnodostępnych, nie zostaje wiele. Ale akurat są to te najlepsze, a najpiękniejsza z nich to plaża Delfines.
Czas wypłynąć jeszcze dalej w Morze Karaibskie. 6 kilometrów od brzegu miasta Cancún znajduje się wyspa Isla Mujeres. Regularnie kursują na nią promy. Dla nas to atrakcja sama w sobie, a dla mieszkańców zwykły środek transportu. Inaczej na tę wyspę nie można się dostać. W czasach prekolumbijskich wyspa była poświęcona majańskiej bogini porodów. Kiedy Hiszpanie przybyli tu w XVI wieku, nazwali ją Isla Mujeres z powodu wielu wizerunków bogini. Isla Mujeres, czyli Wyspa Kobiet. Wyspa była również ulubionym miejscem postoju piratów na początku XIX wieku. Teraz na płytkich wodach nie ma już piratów, za to są spragnieni nurkowania powierzchniowego turyści, czyli między innymi i my. Zaopatrzeni we wszelkie niezbędne akcesoria, zanurzamy się we wspaniały podwodny świat Morza Karaibskiego. Można tu obserwować kolorowe ryby, wraki statków, koralowce. W wodach postawiono też figurkę Matki Bożej. Pora powrócić na stały ląd. Isla Mujeres jest niewielką karaibską wyspą, ma około 7 km długości i 650 metrów szerokości. Turyści najczęściej wypożyczają specjalne wózki, my też w ten sposób objechaliśmy ten skrawek lądu. Wyspa określana jest często mianem rajskiej. Ilość turystów jednak skutecznie tę niebiańskość zaburza. Wyjeżdżając poza turystycznie oblegany środek wyspy, jest już spokojniej. Najpiękniej wyspa wygląda z góry.
W naszej podróży po Meksyku nadszedł czas, aby uniezależnić się od publicznej komunikacji i dalej zwiedzać już wynajętym autem. Prezentuje się całkiem dobrze, choć priorytetem była akurat potrzeba pomieszczenia naszych wszystkich bagaży, a jak zawsze mamy ich dość sporo. Wyruszamy poznać bliżej kulturę Majów. Półwysep Yucatan to miejsce, gdzie rozwinęła się właśnie ta cywilizacja. Wybrzeże wzdłuż Morza Karaibskiego nazwane zostało nawet Rivierą Majów. Najlepiej zachowane całe miasto Majów na Yucatanie to Tulum. Ruiny położone są na 12-metrowych klifach. Tulum było jednym z ostatnich miast wybudowanych i zamieszkałych przez Majów. Swój największy rozkwit przeżywało od XIII do XV wieku. Pierwszym i największym obiektem jest El Castillo, czyli zamek. Górna jego część ma 2 pomieszczenia, to tutaj miały odbywać się główne uroczystości religijne. Przypuszcza się, że El Castillo spełniało także rolę latarni morskiej. Jednak wizytówką ruin miasta w Tulum jest Templo del Dios del Viento, czyli świątynia Boga Wiatru. Została zbudowana na naturalnym wzniesieniu położonym nad samym morzem. Jest to jedna z najbardziej zagadkowych budowli w Tulum. Stoi na okrągłej platformie i posiada tylko jedno pomieszczenie, do którego prowadzą prostokątne drzwi. Przypuszcza się, że służyła ona kultowi Boga Wiatru. Ulokowanie nad Morzem Karaibskim miało bardzo ważne znaczenie. Starożytne Tulum odgrywało bardzo ważną rolę w transporcie morskim i był to wówczas jeden z największych portów w tamtym rejonie. Teraz można podziwiać tu przepiękne widoki, cudowną plażę. Niestety pogoda w tym dniu nie do końca nam dopisała. I znów wyruszamy w trasę. Wynajęty samochód do dyspozycji do odwiedzania różnych miejsc na Półwyspie Yucatan to doskonały pomysł. Oprócz najsłynniejszych turystycznych miejsc po prostu oglądamy, jak wygląda półwysep poza głównymi miastami. Meksyk ma dobrze rozwiniętą sieć szybkich tras. Autostrady są płatne i korzystając z tych dróg można bardzo szybko przemieszczać się na duże odległości. Ale warto też zdecydować się na drogi o niższej kategorii. Trzeba pamiętać, że możemy tu napotkać na wiele niespodzianek. Warto uważać na zwierzęta, których w Polsce nie spotykamy. Na drogach też mogą pojawiać się iguany, których jest tu bardzo dużo. Ale to nie jedyny problem. Zupełnie nie spodziewając się, można napotkać na naprawdę bardzo głębokie dziury i wyboje. Trzeba uważać. Awaria auta byłaby tu dość kłopotliwa. To odludzie, a sieci komórkowe wyświetlają często całkowity brak sygnału. Trasy na Półwyspie Yucatan ciągną się jak korytarze wśród drzew i krzewów. Drogi przez wiele kilometrów potrafią być proste, bez żadnych zakrętów. Roślinność jest gęsta i bujna. Ma tu o wiele lepsze warunki do wzrastania niż w dość wysuszonej części środkowej Meksyku. Temperatury są tu też o wiele wyższe. 40 stopni tutaj to zupełnie normalne. Przejechaliśmy ponad 1200 km trasami na Półwyspie Yucatan. Bez klimatyzacji byłoby ciężko. Ale właśnie zjeżdżając z tych głównych tras, wybierając drogi boczne, można zobaczyć o wiele więcej. Cały koloryt tego kraju. Przejeżdżamy przez małe meksykańskie miasteczka. Zabudowa jest zawsze bardzo niska, zazwyczaj parterowa, co najwyżej jedno piętro. Małe, niskie domki ciągną się zazwyczaj wzdłuż głównej drogi.
Domostwa czasem wyglądają jak garaż, może jak jakaś altana. Często są to niedokończone budowy. Wiele domów jest krytych strzechą. Od razu widać, że mieszkańcy nie są zbyt zamożni i nie ma tu wiele budulca do tworzenia domostw. Ale bardzo często są to kolorowe miasteczka. Meksykanie nie stronią od malowania domów na całą paletę barw. A jak już jesteśmy przy malunkach, to bardzo często można tu spotkać logo Coca-Coli. Trzeba przyznać, że to ulubiony napój Meksykanów. Skąd to się wzięło? W wielu miejscach Meksyku brakuje wody, za to Coca-Coli jest pod dostatkiem. Woda może być droższa niż słynny amerykański produkt. W każdej, nawet najmniejszej wiosce musi być sklepik, gdzie można ją kupić. Opuszczamy miasteczka i wybieramy się w wyjątkowo przyrodnicze miejsce. Wypływamy na wody rezerwatu Celestun. Położone jest nad Zatoką Meksykańską. To chroniony, niezwykły ekosystem o powierzchni 600 km². Na wyspach laguny polują niezliczone ilości pelikanów, czapli, kormoranów, fregat i wiele gatunków ptaków wodnych i brzegowych. Ale najciekawsze dzieje się na płytkich i ciepłych wodach. Miejsce słynne jest za sprawą różowych flamingów. Setki majestatycznych ptaków nad brzegami zanurzają swoje długie szyje w grząskim dnie. Swój wyjątkowy kolor zawdzięczają właśnie diecie, specjalnemu rodzajowi larwy, która występuje tylko w tym miejscu. Atrakcją są też lasy namorzynowe, które zajmują blisko 60% powierzchni rezerwatu. Wiecznie zielone lasy strefy międzyzwrotnikowej. Na gałęziach kopce tworzą tu termity. W wodach nie brakuje węży czy krokodyli, o bogactwie ryb oczywiście nie wspominając. Doskonałe warunki sprzyjające mangrowcom tworzą podziemne źródła, mieszając się ze słoną wodą zatoki. Po tych przyrodniczych atrakcjach udajemy się do miasteczka Celestun. Można tu zjeść wprost na plaży nad Zatoką Meksykańską. To niewielka rybacka osada, doskonała dla chcących odpocząć od tłumów i masowej turystyki. A jeśli już jesteśmy przy temacie jedzenia, Meksyk to ojczyzna guacamole.
Jest to pasta, sos z awokado doprawiana. Może być z dodatkiem jeszcze paru innych warzyw, jest przystawką, jest dodatkiem, jest potrawą samą w sobie lub częścią innych potraw. Do guacamole dodajemy małe kawałki tortilli w kształcie trójkątów. Są to totopos. Nimi nakłada się guacamole. Ale mogą też stanowić składnik innych dań, np. nachos. Chipsy totopos kładzie się jako podstawę, a na to mięso, fasolę i żółty ser. Kolejną wizytówką kuchni meksykańskiej są placki tortilla. Mogą być pszenne lub kukurydziane. Podawane na dziesiątki sposobów i w wielu rozmiarach. Małe placki to tacos. Na nie nakłada się nadzienie i z ręcznym ruchem zwijając brzegi robimy kolejne kęsy. Łukasz pokaże, jak robi się tacosy. Pozwoli, że wezmę tylko mięso i nie dodam żadnej przyprawy, bo tutaj są sosy. Nie w życiu żadnych sosów. No, o, tacos piękny. Jeśli w placki tortilli zawiniemy różne nadzienie, to otrzymamy burrito. Za to jeśli tak zwinięte rolki ułożymy obok siebie, posypiemy serem i zapieczemy, to już mamy enchiladę. Z kolei placek tortilli wypełniony najczęściej żółtym serem, zawinięty na pół lub pokrojony na kawałki jak torcik to quesadilla. Meksykanie mają też formę pewnej kanapki podobnej do hamburgera, która nazywa się torta. Z napojów oczywiście króluje Coca-Cola, to już mówiliśmy. Meksykanie mają też swoje piwo, najsłynniejsze to Corona. Z mocnych trunków oczywiście króluje tequila. Tu z kolei widzimy, jak przygotowuje się micheladę. To jest napój na bazie piwa. Brzegi kufla obsypuje się solą. Na dno wlewa się różnego rodzaju pikantne sosy, takie jakimi doprawiamy potrawy. To zalewamy piwem. Odczucia smakowe są dość kontrowersyjne. Na słodkie zakończenie zawsze jednak można wybrać churrosy. To wysmażane paluchy z ciasta, które następnie macza się w czekoladowym sosie i zjada najlepiej jeszcze na ciepło. Posileni możemy odwiedzić kolejne starożytne miasto. Tu, na półwyspie Yucatan, królowali Majowie. Jedno z najsłynniejszych ich miast to Uxmal. Zostało założone w okresie rozkwitu Majów, prawdopodobnie pomiędzy 600 a 1010 rokiem. Zamieszkiwało je prawdopodobnie około 25 000 ludzi. Zaraz po wejściu naszym oczom ukazuje się majestatyczna piramida czarownika. Ma 38 metrów wysokości oraz owalną podstawę o wymiarach 53 na 35 metrów. Według starożytnej legendy powstała z dnia na dzień za sprawą zaczarowanego krasnoluda, który następnie został władcą miasta. W rzeczywistości tę wielką i imponującą konstrukcję budowano przez 400 lat. Na niej zbudowano w sumie 5 świątyń dostępnych z różnych stron. Obok wychodzimy na wielki plac. Wokół którego znajdują się rzędy małych pomieszczeń. Nazwano je Domem Mniszek. Archeolodzy sądzą, że budynek pełnił funkcję szkoły wojskowej lub królewskiej. Plac mógł służyć obchodom, zebraniom czy przemówieniom.
Ta okazała budowla to Pałac Gubernatora, nazwany tak przez Hiszpanów. Najprawdopodobniej pełnił funkcję Pałacu Królewskiego. Budynek ma prawie 100 metrów długości i 8 metrów wysokości. Uznawany jest za jedno z najdoskonalszych dzieł architektury Ameryki prekolumbijskiej. Ta kolejna stożkowa budowla to Wielka Piramida. Nie wiadomo, dlaczego tak ją nazwano, bo jednak jest mniejsza od najsłynniejszej piramidy Czarownika. Mamy tu też boisko do gry w pelotę. O tych zmaganiach mówiliśmy już podczas zwiedzania Muzeum Antropologicznego. Bez względu na to, kto panował akurat w tym mieście i kto tu mieszkał, stałym rezydentem pozostały iguany. Po palącym meksykańskim słońcu czas na sporą dawkę orzeźwienia w krystalicznych wodach cenot. Cenoty są wizytówką półwyspu Yucatan. Docieramy do jednej z najsłynniejszych, to Suitun. Musimy ubrać kapoki, wziąć prysznic i w taki sposób przygotowani zmierzamy do pierwszej z cenot. Są to studnie krasowe, które powstawały naturalnie w wapiennych skałach. Cenoty mogą dzielić się na zamknięte, półotwarte i całkowicie otwarte, które właściwie wyglądają jak jeziora. Cenota Suitun ma tylko wąski otwór bardzo wysoko, przez który wnika tu stróżka słonecznego światła. Cenota jest słynna za sprawą kamiennego wybiegu do fotek i filmików. Woda jest bardzo zimna, ale po żarze, który jest na powierzchni, to miła ochłoda. Cenoty są niezwykle głębokie. Połączone są ze sobą jaskiniami, kanałami, całym systemem wód gruntowych. Jedna z wersji opisująca, jak powstały cenoty, zakłada, że są one pozostałością po zlodowaceniu. Inna natomiast przypisuje ich początek uderzeniu meteorytu w podobnym czasie, w którym wyginęły dinozaury. Odwiedzamy kolejną cenotę o nazwie Samal. Tutaj także kamizelki są obowiązkowe, jak i prysznic. Meksykanie niezwykle dbają o to dobro przyrodnicze. I przy tak sporej ilości odwiedzających osób to konieczne, by zachować czystość wody. Ta kolejna odwiedzana przez nas cenota jest już bardziej otwarta na powierzchnię. W niektórych cenotach skoki do wody są zabronione. Inne zostały wręcz zorganizowane do tego, by można było bawić się w ten sposób.
Na półwyspie Yucatan jest ponad 6000 cenot. Oczywiście nie wszystkie są otwarte dla zwiedzających. Niektóre znajdują się w miejscach niedostępnych. Niektóre są jeszcze całkowicie zamknięte i niewidoczne z powierzchni. Są również cenoty, które ze względu na swój niegdyś sakralny charakter są wyłączone ze zwiedzania. Miejscowi traktują cenoty jak my jeziora, rzeki czy baseny. Dla turystów to bardzo nietypowe miejsce, z którym jeszcze do tej pory się nie spotkaliśmy. Kolejna cenota to Oxman. Stworzono tu nawet specjalne stanowisko do skoków z liny. To atrakcja dla bardzo odważnych. Na szczęście jest też drugi podest do skakania z nieco mniejszej wysokości. Woda ma tu niesamowity kolor. Jest krystalicznie czysta. Cenoty wykorzystywali już Majowie. Trudno powiedzieć, czy też w tak zabawowy sposób jak my. Raczej były one traktowane jako jedno z głównych źródeł wody. Ale w wierzeniach Majów cenoty to był także łącznik z zaświatami. Wierzono, że w takich naturalnych studniach mieszka Bóg deszczu i wody. Niestety Majowie nie stronili od krwawych ofiar. W cenotach podczas badań archeologicznych odnajdywano szczątki ludzkie. Mamy nadzieję, że nie w tej. Czy młodzi, czy starsi, wszyscy w swoich zabawach czują się tu jak dzieci. Aż nie chce się opuszczać tego niezwykłego miejsca. Łukasz, czy możemy tę cenotę polecić wszystkim? Polecamy. Pozostało nam do obejrzenia jeszcze jedno starożytne miasto. Z całą pewnością można powiedzieć, że najsłynniejsze na półwyspie Yucatan. To Chichen Itza. Miasto zostało założone między IV a VI wiekiem. Pierwsze zabudowania jednak powstały tu już w IV wieku przed naszą erą. Największy rozwój datowany jest na X wiek, a w XV wieku miasto zostało opuszczone. Niedługo po wejściu naszym oczom ukazuje się najbardziej spektakularna budowla tego miasta. El Castillo, świątynia nazwana zamkiem. To świątynia Kukulkana, najważniejszego boga Majów. Świątynia ma 30 metrów wysokości. Została wzniesiona na piramidzie schodkowej złożonej z 9 tarasów. Schody prowadzą na szczyt piramidy z 4 stron. Każdy bieg ma 91 stopni, razem 364. A 365 stopień, czyli liczba dni w roku, to wejście do świątyni. U dołu schodów rzeźbione wyobrażenia głów pierzastego węża strzegły wejścia do świątyni.
Piramida jest ustawiona idealnie według kierunków świata. W porze równonocy wiosennej i jesiennej ściągają tu tysiące turystów. W te dni słońce oświetla piramidę w taki sposób, że powstający cień wije się po stopniach niczym wąż. Przed nami Aleja Tysiąca Kolumn. Ustawiona jest przed frontem świątyni wojowników. Nazwa Chichen Itza, starożytnego miasta, pochodzi od świętych zbiorników, przy których zostało założone. Chichen Itza znaczy źródła ludu Itza. Jak już wiemy, cenoty służyły mieszkańcom nie tylko jako miejsce pozyskiwania wody pitnej, ale również jako miejsce składania ofiar. W miejscach starożytnych prekolumbijskich miast w Meksyku turyści mogą usłyszeć charakterystyczne dźwięki podobne do tych wydobywanych przez jaguary. To zwierzęta, których wizerunek czcili Majowie z uwagi na ich siłę. Oczywiście nie ma ich tu w pobliżu, bo ciężko znieść taką ilość turystów. Dźwięki naśladują specjalne instrumenty. Można sobie je nabyć na pamiątkę. Jak widać, niektórzy nie mogli się powstrzymać. Chichen Itza słynie także z najlepiej zachowanego boiska do gry w pelotę. Przypomnijmy, zawodnicy musieli tak odbić kauczukową piłkę biodrami i ramionami, żeby przeleciała przez ten wąski otwór w obręczy. Wydaje się to wręcz niemożliwe, ale nie trudno dziwić się motywacji zawodników. Przegrani byli przez Majów składani w ofierze bogom. Jak widać, emocje w prekolumbijskich miastach sięgały zenitu, jak i temperatury też. Na zakończenie naszej podróży po Meksyku zostawiliśmy sobie tylko wypoczynek. Na koniec kilka dni w miejscowości Playa del Carmen. To czysto turystyczna oaza. Zjeżdżają tu spragnieni wypoczynku z całego świata. Hotel jest położony nad samą plażą i nie ma co ukrywać, większość hotelowego życia skupia się właśnie w tym miejscu. Pokoje zapewniają wszelkie wygody. Również i takie wygody. Ale czas tutaj spędza się przede wszystkim na zewnątrz. Tu w pełni korzysta się z uroków półwyspu Yucatan. Bujnej przyrody, przepięknych plaż z palmami i ciepłego Morza Karaibskiego. O tym, że jesteśmy w środku meksykańskiej dżungli, przypominają nam też charakterystyczne zwierzęta występujące tutaj. Po hotelu przechadzają się ostronosy. Na delikatnych łapkach biegają też tutaj aguti. Ale nie myślcie, że słońce świeci tutaj zawsze. Znienacka może przyjść tropikalna burza z rzęsistym deszczem. Czy jest to problem? Absolutnie. Można tu cieszyć się także z tych opadów i nie przerywać dobrej atmosfery.
I taki właśnie jest Meksyk. Dynamiczny, spontaniczny, energiczny, pląsający niezwykłymi kolorami. Meksyk daje wszystkim turystom obcowanie z piękną naturą, dobrym jedzeniem, atrakcjami przyrodniczymi. Można poznać kultury, które istniały wiele, wiele lat przed nami. A spragnieni wrażeń morskich mogą tu wybrać albo ocean, albo Zatokę Meksykańską, albo cudownie kolorowe Morze Karaibskie. Meksyk to kolory, muzyka, energia i życie, nieustająco tętniące na wysokich obrotach. Tylko iguany niezmiennie prezentują tu stoicki spokój. Spotkałem tu kogoś w cenocie. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się panu pływa w cenocie? Ja się w kapoku pływam. Tak się pływa. Proszę Państwa, tak się pływa w cenocie, o tak się pływa. Czego wyjść? Czyli jednak był za duży. Są jeszcze na mnie rzeczy za duże. A, czekamy na wolny plan. Tylko spokój i cierpliwość. Nas uratuje. Meksykański street. Chichen I 40 stopni. i 1 milion ludzi. Jeszcze się jeszcze. Widzimy? Czekaj, posuń się. Dobra, to teraz schodzimy tu skopę, chodź. Aha. Radek, mój język jest zwinięty. No, o, tacos piękny i tacos tutaj. Dlaczego nie wciepiać się? W jakiej cenocie się znajdujemy? Nie wiem, Samul? Samul. Samul. Chodź, idziemy do słoneczka. Samual. Jak już Myślano, taka duża ta piramida, a po prostu jeszcze za mało.